Tere, tere kõik see pere! Olen ma näinud. Täna meil on käes siis 30 juuni, kell on 9:30 ja mina mõtlesin, et me pole ammu siin kanalil teinud siis vlooge. Me oleme alati mingitel üritustel teinud kokkuvõtva video, aga sellist sisuloomist, kus me näiteks Keetrepi telgitaguseid pole siia kanalil ammu jõudnud. Ja vaatame, kuidas meil see siis välja tuleb. Ja kui see kerib, siis me võiski tagasi siia kanalil tuua äkki selle vloogimise suuke mitte päris daily vlog, aga natuke saa tagant võiks teile näidata, millega me siis tegeleme. Aga praegu pakime auto ära, ootame sõbrad ära ja siis me kihutame Rakverre. Nii et püsige meiega ja vaatame, mis see päev ette toob. Sõbrad on jõudnud juba autosse ja nüüd ongi üllatus moment. Vaatame, kes meil täna siin on. Asho! Harley! Teno! Nii et ongi aeg minna Rakverre. Let's go get it! Jõudsime siis Rakverre ja park on tõukaratturid täis. Ühtegi rulatud, ikka BMX-rit ei näe, nii et me uurime korraldajat, et mis värk on ja siis vaatame, mis sellest võistluspäevast saab. Tundub, et on siuke tõuksi ussitamine korralik. Selgus just, et korralduslik pool täna siin on natukene kesine, sest ainult üks vend on siin ja tal pole meeskonda regab seal ja nüüd sai vist muusika ka taha, aga teame, nii kaua äkki sõidame ja teeme klippe ja siis kui tehnika saab töökorda, hakkab võistlus. Kuigi ruatajad ja BMX-erid pole, aga no biggie. Vähemalt on meil endal tõukaratastega lõbus siin. Tehnikat alles sätitakse ja meie naudime seda Rakvere parki siin nii kaua, nii et sõiduklippe, ohtralt siia vloogi, sõitmine on elu. Ui! Tõukaratu võistlus pidi just algama, aga vihm hakkas sadama. Halb! Mis me teeme nüüd? Ootame, kui vihm ära teed. Vaid, ma tõmmam kätku rest ära. Park ongi juba kuiv, nii et kiiresti paar klippi vaja. Alustame võistlusega täna siuke jooksvalt. Sobib. Tõusude mõõnedega saab seda üritus läbi viia, sest et vihma jälle sajab, ma olen siin telgel kuival, aga tundub, et päike tuleb ka välja, nii et väga lahtine graafik on täna. Ja mis seda ikka? Ja päike tuli jälle välja, 10 minutit saab, 10 minutit paistab päike, et me saame noorematega edasi minna. Anname neile teise runni lõppu best trikki, filmime ja vaatame, mis noorem generatsioon oskab siis. Oba!
teeme vahepeal BMX-i ja siis teeme tõukeratturi vanemad. BMX-i võistlust sai ka just läbi, nüüd teevad tõukeratta suuremad ja soojad, sealt võib näha päris häid trikke. Aga lähme siis natuke teenindame fänne ka, vaatame, kas on neile veits merchi müüa. Autogrammideks ühele poole jõud vaatame, kas keegi saltoodi oskab. Keegi oskab saltoodi? Jaa, oskan. Joo! Ja kui teie oskate saltoodi, siis tehke salto ja käepalad tulevad nagu naksti! Sai nüüd läbi ja tuleb anda auhinnad ära ja siis me läheme vaatama Rakvere Streeti spotte. Ma kuulsin, et see on paar päris head reili, mis peaks ära teha. Aga shoutout siis Alex Sääsele, kes snaps oma laua ära. Aga sponsorit vaja kiiresti. Aga lai tõmbame kriipsu alle ja lähme Streeti. Viskasin tüüptele särgi ja tee puu otsa kinni, nii et nüüd on hea challenge, kes saab selle endale esimesele. Oh, üks siin ronib juba, vaata. Ja vennal on keemid paikas. Vaata kui räve kamo on see kuidu seal kõrsalisest üles. Tai, let's get nihi. On aeg lahkuda siit meeldivast seltskonnast. Näeme siis järgmine aasta. Iga plaks on 5 €. Kui me kivu rallu! 15, 20, 25, 30. Ja ongi selle Rakvere jamming ühel pool. Tore üritus oli, palju arenguruumi, järgmine aasta kindlasti parem, aga meil oli väga lõbus, kohtunikud tegid töö suurepäraselt ära. Nüüd tõmbasime neile burgerid ligi, sõime kõud täis, vaadake seda burgerit sõime leima. Ongi leima. Sai kõhu praegu väga punni. Ja nüüd lähme otsime mõned streeti spotid siin Rakveres üles. Ja siis ongi hästi. Leidsime kuttidega haige reili ja nüüd vaatame, kes esimesena peal läheb siia. Saab lihtsalt vaadata, et üle ei lenda, mõni sa lendad vette. Thank you.
ma ei hakka siin välja tegema. Oi, pila! Juba ilus! Leidsime siit Rakverest uue spoti, Eesti parim käsipuu. Vaatab, äkki saab mõne klippi ka siin. Get it! Juba 21.18, me oleme päris pikalt siin Rakvere suugenud, streeti sai tehtud, mõned klipid lähevad editisse, mõnda te juba nägite, aga nüüd vaatame, kas tee peal jääb veel midagi kodus. Tere jõudu! Täna oli Rakveres ülikõva päev ja nüüd paneme Tallinna poole ajama kõik koos.